Hisap rokok tembakau lama, keluar asap berbau bunga. Ha, bèk meurukok droe nyoe, Mit. Pakon teuma, rukok kubloe keudroe ku, kupi keudroe ku, urusan droe ilèe. Hana muphom meusibok pih. Beutôi, Bang. Tapi aneuk neuh kon meuhirup cit asap rukok, nyan bahaya. Aneuk miet sesak nafah droe bak trok meukoh-koh. Nyan cit gara-gara droe keu peugah-peugah, maka jih lôn batuk. Meunyoe hana kupeugah ka hana batuk ku. Droeneuh nyang teularang, ka leubeh göt hana bu daripada hana rukok, nyan ka neurasa. Hai, Karim droe keudeh. Mual bèk rubah. Anu! Na peureulèe, oi! Assalamualaikum, Anu! Assalamualaikum! Waalaikumsalam. Eh, Bang Joni, tamong. Na manoe? Na, tateuga limong geubatuk. Nyan pasti gara-gara rukok. Tarek lom. Beutôi, Bang Joni. Nyan neukalon. Droeneuh piep rukok hinoe, aneuk miet jimeu'en hinoe. Asap rukok jitamong lam paru-paru aneuk miet, sangat berbahaya bagi kesehatan. Na muphom? Na muphom, Teungku, na muphom? Hai Pluek, bèk kaya peurunoe lôn. Awai lahé lôn ngon pabrik rukok, ka teupeu. Beutôi manoe, tapi meunyoe hana patéh na, awai reuloh droe deungon awak peugah rukok. Nyoe tanoh ipeugah itihim taneuk glöng kantô. Jangankan taglöng kantô, woe kaméng halot. Him, him. Hai Pluek, bèk sibok, meunyoe peureulèe cok droe keu bèk. Jangan, ban kok-kok. Hai, hai, hai Pluek. Ban, ban kok-kok ni. Hai Pluek, bèk kaboh hai, tak tabloe nyoe. Ban, ban kok-kok ni, ban. Apa nyoe ka Pluek nyoe peugah? Uwa dawa nyoe cocok uroe kain paké. Hana göt tapi rukok lam ruangan lagèe nyoe. Neukalon jeundela hana neubuka, ventilasi udara hana, asap meugahong lam rumoh droeneuh. Oi, pakon kidroe that? Pak Salam. Eh, Pak Salam, ha? Neukalon bunoe kan, manoe geupiep rukok lam rumoh kan? Aneuk miet nyoe pat jimeu'en, peurumoh nyoe pat geuduek. Nyan kan cukup brat bahaya asap rukok Pak Salam lagèe nyan kan? Ya, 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 ya. Manoe, John, teubiet u luwa lé keunoe that, ngon kubi peunatara. Boh ci duek lé, duek lé. Pak Salam, bunoe kan, lôn peugah bunoe manoe, geulakèe poh lôn-lôn bunoe. Han jeuet meunan geutanyoe. Ateueh nama nyang beutôi, beurangkasoe peugah musti tadeungoe, walaupun aneuk miet. Peureulèe lôn peutrang bak droeneuh mandum, asap rukok nyan cukup berbahaya bagi keuseuhatan. Seulaén bahaya bagi ureueng meurukok, bahaya cit ureueng nyang di sampéng ureueng meurukok. Kareuna nyan jikheun peurokok pasif. Kareuna asap rukok nyan dapat mengakibatkan gangguan janin, impotensi, kanker jantung, hilang pita suara, dan lain-lain. Jadi, kon droe nyang piep rukok, teutapi rukoklah nyang ka ipiep droe. Na muphom?